Domingo de video. Iminalla wayqiykuna panaykuna, papicha, mamicha, noqan kani Javier, ama suwa, ama llulla, ama qilla, qampis noqapis, qaynapis, kunanpis, hinallataq ñawpaq p'unchay hamuqkunapis. Kunan p'unchaymi yachasun wak pukllana ruwayta. Chaypaqmi kanan q'aytu! Riki, khayna q'aytu, riki, yaqa uyaypa, chaynaqa uyaypa. A ver, maymi chapakuna, chapata chapa, chapa, latakachukuna. Kaya, kaychakuna kashan, riki, qhawariya, hayk'aq rikurankichu mana khaynachakunata. Chaywan kunan huk pukllanata ruwasun. Kay latakachuchata khaynachata qhawari saqtarusun, ya? Qhawariya. Khaynachata riki. Qhariya khaynachay kana. Khaynacha riki rikushankichu manachu? Yasta qhari khaynachaña. Riki munaycha qhipanan ha. Allin munaychata saqtarunayki, ya? Kunan ichaqa chaychata riki iskay t'uquchata ruwarunki huch'uychakunallata khaynachata qhawarimuy. Lawuschawan ya, lawuschawan. Waqchata riki. Chay lawruchawan waqchatawan ruwarullankitaq. Ya está, khaynacha qhawar qhipanasinki ha. Rikushanki riki. Kunanqa q'aytutañataq imayna sayayta. Khayna sayaytachu, khayna sayaytachu yaqa khayna sayaychata qhawari. Kay sayaycha kanqa. Kay sayaychallata. Chaychamanta. Chaychallata. Ya, chaymantataq riki kunan kay q'aytuchata t'uquchanta pasanki, pasachinki. Kaychata pasarachinki riki khaynachata huk lawchantataq qasqallantataq kutiyarachillankitaq. Ya? Khaynachata qhawar riki. Ya está. Hinaspataq wiraqocha kaychatataq riki q'aytuq puntachankunata wataykapunki. Ya está riki. Kunantaq riki llaqtamasi qhawari. Kayqa yastaña kay pukllana. Kay pukllanaq sutinmi imaninkus llaqtaykipi. Nuqaq llaqtaypi kuchu kuchucha ninku. Wakin ladopi ninku farfancho. Llaqtaykipiri imaninkutaq? Kaqnachata qaparisparqa. Chhaynaqa, papicha, mamicha, tupakunanchis kamaña. Imataysi qhipañikuna yachan. Kaymi farfanchuqa. Yaw maqt'a, kaymi farfanchuqa. Kakaw.